Hamren Civil Hospital along ningkan 10 ambulance kevek kachepadukdun pen non abang akaprek aphan appointment kipidet ke manghumeme lapen Hamren rongsopi arat aphan kelangrop angthek klangbinong. Hamren Civil Hospital along ningkan 10 gari kevek kachepadukpik abangphu Obed Teron aphan Management Committee along lakha 20 Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron alamtoi pen aning pathesi ambulance pen kechenglok kithi kepon agari anta ningkan 20 angbong vekdunlo. Alangliphan ningkan 10 angbong setame ningme ningdo pensi ahut pen ahut tangka piponchot pensi pachonghonglo. Pinpur me Obed Teron aning keme pen dak department driver anta sose keklempon along kedamtang Mukroh along alam ahut setame alanglisi Langhemphi an karlitang Bidya Sing Lekthe kithitang arpum anta kangthumdam ajo jopangthang phondamdet ta dolo. Obed Teron pen lapu-an chepadukdet aphi seta voreng anghoi kangvaipon along ke ari pachardepdun thangte manghumeme. Hamren arat kam kelongdunji kalisi bang akhei aphansi phan 90 ke pekpondet ajok aning chepa-oisi katherak chijinso lapen kamatha kejutkok ajoine ambulance agari pen kechenglok humpho gari achabi pondetsi habit kajui pusi asomar lapen tebok terai arat atum pen pherangke pen karju ahut pachinipon. Ibon pede alam chinidunde he. Ade ba appointment angsong mene kilo. Neli hala. Itum a head mechanic atum anta phone chikurile he. Kopi pusi pibon pedet ma pu. Alanglitum anta chinidunde ta. La engineer sir ta aning oi-olo pusi kipu he. Obed hai aphan kipibon pedet alam abang ke. Tema alangli ladak nangchipidukdun ke ningkan 10 sose tanglo mati. Ya, sose tanglo. An angbong chipiduktang angbong ke alangliphan mathapon nai anke even interview ta alangli ke pidunveklo. Dela song angbong ke alangliphan ke piponsi keme pa ya le he, neli ahin pen sitame kipudunji abang ke. Anta hem mai e. Lasi people ne ta chan chinidunde lo. Konat ne kedam chini ma? Konat ne kedam? Oho, thang chinidunde. Chini kon ta hem ave. Chini kon ta hem ave. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni pen damjui pini arni anta hem thang abirta nangpalele pusi Obed Teron asopo pen ningjepon. Bangphli angbong pen Hamren rongsopi arlo pen majok aphan ta kangvaipon pedet ajok cheroktok arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari jasemet Medical in-charge EM Surjya Rongphar aphan lapen MLA Rupsing Teron aphan tongsekot pen Obed Teron aphan Hamren Civil Hospital along driver appointment kipiponvekji aphan choningri lapen non jongsi piponpe pulote kachesong asai sitame kedengponji aphan sodak pen chingkringpon. Obed Teron বৰ্তমান ইয়াত মানে driver management কমিটিৰ ফালৰ পৰা ড্ৰাইভাৰ হৈ আছে আৰু। অ, কেতিয়াৰ পৰা কাম কৰিছিলে ইয়াতে? ইয়াতে বহু বছৰ আগৰ পৰা, মানে মই অহাৰ পৰাই লগ পোৱা আৰু। অ। 2012 চনত জইন কৰিছোঁ, গতিকে 12 চনৰ পৰাই দেখা পাই আছোঁ অবেদ তেৰণক। 2012। 12 এতিয়া কাম কৰি আছে, দেখা পাই আছোঁ। আচ্ছা, বৰ্তমান আমি শুনিছোঁ কিবা ড্ৰাইভাৰ এপইণ্টমেণ্ট দি আছে বোলে। অ, ড্ৰাইভাৰ। কেইজন দিছে? চাৰিজন দিছে বৰ্তমান। চাৰিজন দিছে। এই তেখেতৰ নাম আছে নে নাই? তেখেতে বৰ্তমান অবেদ তেৰণে পোৱা নাই। পোৱা নাই ন? পোৱা নাই। এইটো কেলে পোৱা নাই? আপুনি অলপ ৰিজনটো আছে নেকি? এইটো কাউন্সিল, ডিফু কাউন্সিলে দিয়া বুলি শুনছোঁ এপইণ্টমেণ্টবিলাক। সমুদায় 12জন দিছে আৰু চব মিলি। চব মিলি। অ, 12জন দিছে আৰু ফ'ৰ্থ গ্ৰেড দিছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং। Driver postটো চাৰিজন। Klem, klem lo mati. Ningkan an amui dopo. Ai neli dak por bonai le pen dalang neli dak lok si klem lo. Kan kep susi lo, amatsi non abang ke appointment longledet ma ning oi ma hem vangve pusi ne thanlo. Neli abang ta. Nangtum abang ke tebok terai? Tebok terai dak helo neli hem terai. Tebok. Neli arong lo ini tu lo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.